استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأجل على من نوى به شيخنا الفاتحة. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف قال أبو بكر الواسطي إن الله لا يقرب فقيرا لأجل فقره ولا يبعد غنيا لأجل غناه وليس للأعراض عنده خطر حتى بها يصل وبها يقطع. Telah berkata Abu Bakar Al-Wasiti, Allah Subhanahu wa ta'ala mendekatkan seseorang yang fakir kepada dirinya bukan karena kefakirannya, tapi karena memang Allah hendak. Dan si din itu hendak sebelum adanya itu makhluk. Wala yub'idu ghaniyan li ajli ghinahu. Dan Allah tidaklah menjauhkan orang yang kaya dari dirinya karena kekayaannya itu bukan, tapi karena sudah memang dikehendaki Allah dan rahasianya yang tahu hanya Allah. Walaysa lil a'radi indahu khatar. Maka tidak ada sesuatu apa jua pun daripada kejadian di alam semesta ini mempengaruhi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta seandainya mempengaruhi, akhirnya bihayasilu wa bihayaqta'u. Dengan benda yang mempengaruhi tadi sampai seseorang, atau dengan benda yang mempengaruhi tadi lawan Allah terputus seseorang. Jadi ini sifat 20 yang wajib kita pahami dan kita yakini, yaitu masalah iradat. Wajib kita beriktikad Allah itu bersifat iradat. Artinya menentukan. Yang ditentukannya sesuatu yang mungkin. Asalnya sesuatu itu boleh ada, boleh tiada. Orang itu boleh miskin, boleh sugih. Maka ditentukannya salah satu di antara dua itu tadi. Misalnya ditentukan orang itu sugih, berarti kada mungkin miskin. Atau ditentukan orang itu miskin, kada mungkin sugih. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menentukan akan putusan itu sebelum adanya makhluk, sebelum adanya alam semesta. Yang kaya ditentukan kaya, yang miskin ditentukan miskin.
Yang hirang ditentuakan hirang, yang putih ditentuakan putih. Sudah selesai semua itu. Kededanang diperbaharui lagi. Semua sudah selesai dalam putusan dan kehendak Allah. Nah, lalu kita disuruh mengilmui, memahami bahwa jangan sampai berpendapat apa yang kita lakukan hari ini ada umpat campur terhadap ketentuan Allah itu. Kenapa? Jadi jangan karena nang kita gawi itu hari ini kededak mempengaruhi ketentuan Tuhan. Kenapa jadi kededak ketentuan Tuhan sudah nah. Jadi kededak apa ngarannya mempengaruhi. Jangan sampai kita itu berpikiran aku sembahyang pang, jadi aku masuk surga. Jangan, itu maksudnya. Aku rajin pang begawi, jadi pangku sugih. Nah itu nang jangan. Kalau kita berpikiran gawi kita hari ini menjadi mempengaruhi ketentuan Allah, nah itu salah. Aku cangkal pang membuka toko, behimat pang aku berjualan, sugih ya aku. Padahal sugih itu sudah ditentuakan Allah sebelum kita ada. Paham nggak dulu tak? Mintu dulu tak? Jadi malapas di dalam hati pikiran yang dilapas. Jangan sampai berpikiran, berpendapat, gawian kita, usaha kita ini memberi bakas. Jangan sampai berpendapat kecangkalan kita itu mempengaruhi umpat andil dalam putusan Allah. Jangan. Paham nggak dulu tak? Jelas kan? Nah, kalaunya sudah yakin bahwa kita ini esok sudah ditentuakan dapat rezeki itu berapa, sudah pasti. Masya Allah kana wa malam yasha lam yakun. Apa nang digarisakan pasti terjadi, apa nang kada digarisakan kada akan mungkin terjadi. Sudah esok sore jam 5 bulik di toko udah ada kepastian nyata bahwa kita dapat berapa. Nang tahu itu hanya Allah dulu. Nah, lalu tulak isukan ke toko. Kenapa? Nah ini membujurakan kenapa. Jangan ada berpikiran bahwa undamun kada turun ke toko kada dapat duit. Jangan kayak itu berpikirannya. Undamun kada begawi kada dapat duit. Nah jangan kayak itu berpikirannya. Mbah kenapa jadi ke toko? Disuruh oleh Allah. Titik. Jelas kan? Paham kan? Nang biasa kita menggawi syariat kada sempurna. Manulaki ka toko umpat berpikir mun kada ditulaki kada dapat duit. Mun kada dibuka toko kada dapat rezeki. Harusnya kita beiktikad pertama undanina membukakah ke toko, kadakah
mun ditentuakan dapat rezeki pasti dapat rezeki. Mbah Bang mun nang kaya itu kadusaha ditulaki ke toko berdosa. Nah, lah sempurna syariat. Ini kita kalimatnya aja tersalah. Mun kada ditulaki ke toko kada dapat rezeki, berarti syariat jadi tahu umpat ke hakikat. Orang hakikat syariat. Hakikat itu ialah putusan Allah itu tadi. Dan Allah memutuskan katokokah kita kadakah munsidin memberi pasti. Munsidin kada memberi kada harapan dapat. Itu hakikat ngaranna. Mbah Bang beranailah kada boleh berdosa. Lalu turun ke toko. Kenapa disuruh? Itu aja. Bulat hati karena disuruh, ini sempurnanya syariat. Garing. Hari ini misalnya, esok Allah sudah menentukan sembuh nih misalnya babila sudah. Kapan? Sudah. Misal. Terus Allah menentukan misalnya 2 hari lagi sehat. Misal. Apa yang telah ditentukan Allah pasti terjadi. Apa yang tidak akan ditentukan Allah pasti tidak akan terjadi. Misal 2 hari lagi sehat. Misal. Nah. Umpama kada beobat Bang Guru sehatlah. Pasti sehat. Pasti. Kenapa jadi pasti? Hanya ketentuannya sudah. Amun nangka itu guru ulun kadosa beobat, dosanya wah. Nah, berdosanya wah. Salahnya wah. Cuma kita orang awam yang kada sempurna hakikat, kada sempurna syariat bilangnya mun kada beobat mati. Nah, maumpatakan takdir itu di syariat. Orang syariat itu hanya dosa dan pahala. Nang soal mati dan hidup itu takdir. Takdir jangan diumpatakan lawan syariat. Syariat ini hanya bila digawi berdosa, bila kada digawi, bilanya digawi toh berpahala, bila kada digawi berdosa. Cuma jangan ngomongnya mun kada beobat mati. Nah, nang kaya bilanya beobat sambuh, nang kaya sambuh tuh obat nang menyembuhkan. Nah, ini bahasa yang akhirnya kita kurang sempurna. Oleh karena itu, tiap Jumat khotib itu selalu diwajibkan berwasiat dan sebagai rukun khutbah, yaitu wasiat takwa. Yaitu arti takwa menjunjung perintah Allah bujur geram. Nangaran menjunjung hajat. Jadi ketokonnya hanya menjunjung, kadeda lagi pikiran lain, bujur geram. Jadi ke rumah sakitnya hanya menjunjung, bujur geram. Maka kelihatan juga tersalahnya tak kada sing duitan apa jinya mati jua. Artinya bila kada beobat mati. Jadi kada beobat ini umpat andil urusan mati, padahal kada umpat. Bila kada beobat berdosa, itu benar aja. Mun mati kada tuh belum tahunya, dan itu ditentukan urusan Allah. Soal kada beobat nih ikas mana? Ikas kada bila kada beobat berdosa. Itu aja. Mati Bang ya, kada ada kisah mati di obat sini. Kada ada kisah anu mati kada beobat ini. Pokoknya beobat kada beobat tuh kada ada urusan mati. Beobat berpahala, kada beobat berdosa. Itu aja urusannya. Bila kau mendudukkan hati seperti itu takwa.
Jelas kah? Paham janganlah. Nah, jadi turun ke toko disuruh bujur gerang dan anak sugih juga. Dahanu mau umpetakan juga, bilanya kadang ke toko dapat duit ya. Nah mau umpetakan juga. Lalu hati ini kada sempurna, maka janji Tuhan, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ayo. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadara. Ayat benar, kitanya nang ada bujur. Asal bujur kenapa jadi membuka toko Allah nyuruh. Amun ikam tok ada di bari 2-3 hari rezeki kadang gerunum. Kenapa? Mun dasar garisannya kada payu biarnya ikam bocap diskon 50%, diskon 50%. Mun dasar takdirnya kada payu imapa? Apa nang dihual? Apa nang disangkalakan? Apa nang disakitakan? Ikam terima putusan Allah. Ikam jalankan usaha dan ikhtiar. Terima. Sore hari payu, ya Allah, terima kasih kau perhatikan aku sebelum aku ada. Jangan dililibatakan kacangkalan nih, jangan dililibatakan karena rajinan turun ke toko nih, jangan. Yang ada terucap kalimat terima kasih, ya Allah terima kasih pian memperhatikan ulun sebelum ulun ada. Dan pian memutuskan hari ini ulun dapat duit 500.000, itu pian tentukan bukan karena ulun, bukan karena kerajinan ulunnya jakada ada, kerajinan ulunnya baluman ada. Pian itu menentukan ulun hari ini dapat 500.000 karena pian hendak. Yang disebut putusan Allah, Tuhan menentukan kita dapat 500.000 karena sidin hendak, dingarani fadlullah, dingarani rahmatullah. Itu nang disebut anugerah Allah. Artinya anugerah kasih sayang Allah bukan karena apa-apa. Dasar Allah hendak sayang, kalau kau diapa-apai kamu. Dasar sidin hendak sayang. Jar sidin unda tentuakan inya dapat 500.000, inyanya belum ada lagi, kacangkalannya belum ada lagi. Jangan inya abahnya neninya datunya aja belum ada lagi. Nah kenapa Tuhan menentuakan inya dapat duit 500.000? Karena sidin hendak. Itu yang disebut fadlun minallah wa rahmatullah. Nang satu mat lagi bulan Ramadan kena nang fadlan minallah wa ni'mah. Oh jar sawat berokot tuh. Iya lah. Itu fadlan minallah tak. Karena kamu diapa-apai jadi urusan nikmat lawan bala. Mintu dulu. Nikmat apabila diberi oleh Allah kepada kita langsung aja makasih Tuhan. Pian nang memperhatikan ulun. Mulai pian semalam itu sudah pian memperhatikan. Jadi bukan karena ulun rajin, bukan karena kada pian. Lalu betapa kita itu merasa bersyukur Allah itu sangat amat memperhatikan kita, dan bukan karena apa-apa. Bukan. Dasar karena sidin sayang lawan kita. Kedua, dapat bala. Nah, musibah. Nah, apakah misalnya kada payu, misalnya aja toh kada payu. Jadi waktu kita dapat nikmat, dapat 500.000, sebuting aja, jangan dibawa-bawa kisah kita.
Kerajinan kita jangan dibawa, kecangkalan kita jangan dibawa. Langsung kisahkan betapa Tuhan kasih dan sayang, betapa Tuhan perhatian, betapa Tuhan baikan. Maka ujar Tuhan, bila ikam kaitu memandang lawan aku, cukup syukur ikam lawan aku. Asal ikam tahu aja tak. Asal ikam tahu nih aku nang iyanya nang memperhatikan, nang menyayangi aku, nah cukup itu aja. Tang dapat bala. Jadi jar kita, ya Allah, pian sudah menantuakan bala dan musibah ini lawan ulun, dan pasti sudah ulun kena kau menghindar. Kayak apa aja, nang kayak apa aja. Mulai berjualan tadi diskon 50%, dikurang lewat di kawai dasar kada payu di apa. Sore hanyar ketahuan tadi kan hatan berusaha ngaran besyariat. Kada tahu bang sore. Oh, yakin. Satu ilmu nang kita dapat, usaha ikhtiar memang kada memberi bakas. Jaka memberi bakas payu sore. Pasti payu. Itu dulu ilmu nang nyata kita dapat. Kedua, Tuhan jadi kada menjulungi hari ini rezeki, hari ini rezeki kada dijulung Tuhan jar kita. Mungkin, nah ini orang berpikiran positif, mungkin Tuhan menyuruh aku supaya aku ini sadar. Satu, usaha ikhtiar kada memberi bakas. Mungkin apa aku mun payu tarus kena aku tak akui karena aku bisa bepandir, karena aku rajin begawi pang, karena aku ni orang lihai pang, pengalaman bedagang sudah payu tarus kadingat kena. Jadi diingatakan Tuhan, jar Tuhan, selihai nyawa apapun, sehebat apapun nyawa berbisnis, mun unda indah maka kalihayan nyawa kada umpat campur. Kacangkalan nyawa kada kawama mempengaruhi apa lawan undah kada kawa. Sadar kita lalu astagfirullah kita, ya Allah ampuni ulun ni orang awam pian tagur ke ini ma perhatian banar pian lawan ulun. Ilmu nang nyata ulun dapat bahwa usaha ikhtiar kada memberi bakas. Kedua, mungkin jar kita Tuhan kada menjulungi jujur jua nang ada aja banyak lagi. Nang ada nih banyak lagi. Bawa di rumah duit ada edam lemari. Di bank pinanya ada jua bangkrut nih. Di mana lagi? Baju betuyok besi, selawar betuyok, kendaraan betuyok. Jar Tuhan, nah ada gil banyak. Mbah. Keikam juga suruh orang bertambah. Jadi jika nang ada di piringnya belum habis, kenakin dulu bertambah. Itu kan orang waras. Orang waras pasti kayak itu jawabannya. Oh, makan cekak, nasi, iwak. Jadi jangan kawan, tambahin lagi. Banyak lagi walai. Kalau kau bertambah dulu. Ini orang waras. Nah orang kada waras, tahu amlah. Lalu aja tak tambah wal. Oh sini, oh jubung. Nang ada belum habis, nang ada belum lagi bujur dimakan. Bujur kah? Apalagi pulang nang adan itu kada habis juga seumur hidup nih misalnya dimakan kada habis. Lalu hari itu sehari itu aja juga Tuhan kada menjulung agar hikmatnya kita itu kada papak kada dibari. Jadi semalam dibari bersyukur supaya hidup tuh sempurna, kada dibari kada papak. Oh udah selesai itu.
Amun dibari bersyukur, dibari bersyukur, dibari bersyukur, pangkada dibari lalu pusat belum sempurna lagi hidup. Ini nang supaya sempurna hidup dibari atau kada papa. Nah, itu nang bujur manusiawi. Al insan hakiki ujar. Mbah bujur juga saparoh hidup pejakawa. Hatan dibari pinakalak-kalakak tatawa. Mbah kada dibari mungut bawah pohon jambu. Nah, lain belum sempurna lagi jadi manusia. Orang dalam keadaan apapun ialah kada terpengaruh oleh keadaan. Dibari syukur, kada dibari kada apa-apa. Jadi orang ini hidup di mana aja kada berisi masalah. Artinya diandak Tuhan di padang nikmat tatawa aja juwinya. Diandak Tuhan di padang bala kada apa-apa juwinya. Kenapa jadi kada apa-apa? Inya jinya labihan lagi. Labihan. Sampai orang bahari saking pitihnya lawan barian Tuhan atau nikmat Tuhan. Memang duit kada ada. Makan tetapi ada, cuma gurunom orang nih. Ya Allah minta duit, ya Allah ulun kada berduit. Ya Allah loco jua pian nih. Ulun nih beribadat nuntut ilmu kada pian bari duit. Ada orang nang kada tapi beribadat, apalagi lawan ano kada tapi menuntut ilmu pian bari duit. Jakanya sudah ulun nang beribadat ini nah menuntut ilmu ini bari ya duit. Nah Tuhan tahulah pintar. Mun undan julung lawan nyawa menuntut ilmu nyawa kawa. Mbak amal nyawa kawa, ya kah? Batunda bari pulang nyawa duit nang ini nang demo. Jadi jir nang bubuhan ini Tuhan pikirkan Bang. Kami ini sudah nuntut ilmu kada ba amal kada sugih kada pulang lah. Hanya Tuhan unda bijak nyawa unda bari ilmu nini unda bari duit. Ya lah. Amun nyawa kedua-duanya jadi Tuhan memborong kada adil. Kesiannya Bang Nini udah bungul tambuk pulang. Unda bijak ya Tuhan. Unda ni makhluknya apa makhluk unda harus unda adili. Karena kayak ini jadi Tuhan, buruk pakon lah. Nah kayak ini aja nah, nyawan anda bari ilmu, ini dibari bungol, ya lah. Ini dibari ilmu tapi kada berduit, ini dibari bungol tapi berduit, buruk aja nah. Nyawa bungol pulang, nyawa bungol tapi berduit. Ning ini alim tapi kada berduit. Mun ada juga nang memilih ya 2 kali bungol. Mun ada juga tuh nang milih lah ulun biar aja bungol Tuhan asal sugih 2 kali bungol bisa biarlah adil Allah Ta'ala bijak. Mun sugih berataan siapa tukang tabuk kubur? Ya siapa mati nang sugih tadi karena akunnya menabuk kubur sugih berataan. Jangan nabuk kubur menjapai licak jangan ada hakun. Orang sugih gengsi rigat baju. Akhirnya apa? Bebau mayat. Ada denang mematak. Adil Tuhan. Jangan kita menghina orang karena kita perlu orang. Karena kawa. Nang bubuhan pedagang nih, jaka kada pembeli. Bimet pedagang mun kada dalam kontok hari. Ya Allah. Jadi mbah besar wan lah bagi nasi iwak melihat tuan rumah ada nang tangkup ada nang ganjang makasih ya Allah tanpa mereka ulun kededa apa-apanya. Nah itu nang akhlak ini kada bungol mana itu tangkup ini rangsangnya di punya bulik. Biar bersadakah seorang behimat nang menerima kadada adalah sadakah seorang kadada. Jadi mun dipikir-pikirlah orang Islam ini kalau menghadapi kehidupan atau lebih dikenal dengan ekonomi atau nang lebih dikenal lagi napa bahasa Banjarnya itu napa
kehidupan, ekonomi, apa lagi? Nah itu asal paham aja tuh. Dihitung-hitung ujar Nabi, ini ujar Nabi. Bila bangun isukan rasa aman. Awak sehat. Sehari itu cukup makan sesungguhnya itu sudah cukup hidup dan kehidupan. Ujar Nabi. Ujar Nabi. Berarti keamanan, kesehatan lawan makanan nomor 3. Aman itu berarti misi rumah ya Allah. Ya mungkin guring umpamanya di tempat terbuka 2 laki bini pengantin. Kada aman. Di-upload orang menarai. Kada aman. Ya Allah. Bola rumah. Ya Allah. Siapa ada duit, siapa ada kemampuan. Aman ngarannya. Ini kisah sudah berumah nih. Bangun isukan asa aman. Mbah, kada kejaga tetap pelihara. Awak sehat. Awaknya sehat, kada garing. Batu pulang, rajaki sehari ada. Udah cukup ekonomi. Datanglah para penilai. Terus mereka berdebat tentang ekonomi. Akhirnya tergeser penilaian hakiki. Lalu terjadilah penipuan, artinya salah paham. Dikira nangaran sugih itu betuyuk bisi duit, kada. Dikira nangaran sugih neng itu banyak bisi rumah, kada. Sugih itu aman, sehat, cukup sehari. Sugih itu sugih. Nah jadi pengantin bilanya kawa makan sehari, bini sehat, aman pulang, udah buat tawa aja, merisupan menangis. Lalu baras ada, iwak ada, segan sehari. Hari itu kada dibari Tuhan apa-apa, ujar kita Tuhan, nang ada aja belum habis. Nah ada aja belum habis. Bapak baca cari yang lain dulu. Ini babuli ke toko nih. Ada sing payuan tapi baras sudah ada di rumah. Iwak sudah ada. Santai aja muhanya. Kenapa? Nah ada aja belum habis. Bahkan apa? Joko toko mana ada aja belum habis juga. Disuruh. Muni ada lebihan kau juga sesedakah. Mungkada-kadai. Bulik ke rumah, senyum jadi jenang bini pindah besesuit. Payu banasa kok hari ini jadi jenang laki salah ikam. Hari ini ada sin payuan bahwa ada. Kenapa besesuit? Kita ini kan aman, sehat, rezeki cukup sehari, apalagi esok basah. Lalu akhirnya kita ini ya ulun menanambahi kebutuhan. Ditatambahi. Kada salah menambahi kebutuhan, cuma pasti bebanyak gawian. Bebanyak mau kada mau nangaran kebutuhan kita tambahi. Diperpanjangi nih kebutuhan. Orang bahari kipasnya kipas otomatis, bilanya sudah guring mati, papak pula kipas. Nah, parlo jua kipas angin, ya kan? Balistrik, mau pang kipas angin gak ada balistrik, cocok di hidung hiduplah, ada mungkin. Nah bayar listrik berduit pulang lah, paksa cari, bertambah gawian, mau kada mau, karena kita nang memanjangi kebutuhan. Kita nang memanjangi. Imbah itu asa kada nyaman juga mamakai AC pula. Asa parlo lon AC. Ini menambahi kebutuhan nih. Bayar pulang. Imbah itu asa parlo kulkas. Asa parlo. Hari-hari minum es.
menambahi pulang kebutuhan. Watt asalnya paling rendah berapa? 900 berapa? Karena bilanya nukar kulkas, nukar AC kada cukup, naik akan pulang watt listrik, menambahi kada kebutuhan. Makanya bayarnya benaik kelak, belabih kelak, mola kada bertambah gawian. Belum lagi nukar pulang kendaraan, nah misi bensin pulang, kada mau bang kendaraan di kompah aja, kada mungkin. Batu pulang pajaknya mati, dibayari pulang, DA-nya habis, ikut gagat nih, gagat waktu, diganti pulang, mola kada perlu duit. Kita kalau nang menambahi kebutuhan nih, belum mobil. Nah belum lagi hendak ke sana, hendak ke situ, hendak beramian ke sana, duit juga pulang. Ayo, lalu berpikir bercari bertambah gawian. Sebenarnya kata Nabi, kurangi kehendakmu, disitulah kesugihanmu. Hanya itu. Mundi akan terus kebutuhannya panjangi. Kenapa berselawar lagi? Ani apa lagi aku tuh? Kenapa lagi? Kebutuhan bilang ditatambahi terus. Nang apa ada aja. Siapa kawa wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Siapa kawa ma'arif kebutuhannya nang normal aja, kebutuhan nyaman tuh, santai. Maka orang-orang di desa-desa tuh, mana ada mall? Dada. Mana ada warung nang pinaharat? Dada. Gula, uyah. Jadi kehendak tuh tapi ada imba bahuma, ada iwak makan. Paling gancang sapida. Sapida tuh kada bebensin. Bila pina naik jembatan tertinggi turun sidin ada bangang ali. Kirit sidin. Bila pina muncul tinggal sidin. Tapi repot. Lapang dada, lapang pikiran. Lalu umur orang bahari nang kaya itu tuh di atas 90, di atas 100, gagah-gagah. Utak teknik nah kada heng. Wayah ini, aduh ini mbah, ini kena ini nah tanggal 1 ini bayar listrik, bayar ledeng, bayar sekolah anak dong, betul yuk. Hendak mengurangi kedewani lagi, tak biasa sudah. Karena kalau dikurangi lagi, patuh dahnya patuh makan ayam, itik, burung, kambing, sapi, anak kepala sapat kerawa lagi, patuh. Jika dikurangi kurang pengeluaran, kurang dua cangkal begawi, kurang cangkal begawi sagan nang apa gerang beribadat. Para habaib, para salafus saleh, mereka mewasiati kepada kita. Pertama menuntut ilmu, kedua beramal, ketiga menghilangkan penyakit di hati seperti ujub dan riya. Ujar para habaib, kalau kaitu kita perlu latihan setiap waktu. Karena mun lambat umur kada tahu. Lalu misal sembahyang 2 rakaat salam, buat apa? Mengobati hati dari ujub dan riya. Nyamun kada digawi kada kawa. Bah nuntut ilmu beramal, hilangkan di dalam amal ujub dan riya. Dan untuk latihan menghilangkan ujub dan riya perlu waktu. Amun sibuk terus babila latihannya babila. Kapan latihan memberasihi amal kita nenek? Nang supaya ujub jangan masuk, ria jangan masuk. Malah kadang-kadang saking sibuknya, siang sibuk, malam sibuk. Sampai kada pernah terpikir, Allahu Akbar, bujur gerang ikhlas. Melawan aja kada kita nih, melawan menghilangkan ujub, melawan belum bang berhasil, cuma melawan menghilangkan ria aja belum lagi, melawan walau belum hilang rianya belum hilang, ujubnya belum hilang, cuma melawan.
Sama orang mengaji tajwid, belajar huruf Al-Quran, belajar barang dulu, bisa kada bisa nomor 10, mun mati ada dua jawaban, Tuhan, ulun jadi kada bisa kesungsungan maambili, ada dua jawaban, hatan ulun belajar mengaji, pian ambili, mati ulun, cuka kena, kalau tidak bisa, jadi kada salah ulun, kada bisa, ada dua jawaban, melawan artinya cirinya nih ngaran hendak bisa mengaji belajar hendak hilang ria hendak hilang hujub ba'amalnya ba'amal Allahu Akbar Assalamualaikum Allahu Akbar sampai dapatnya hilang ria dan ujub. Cuma kapan mun siang seharian malam semalaman babila karena butuh kepanjangan kebutuhan tuh terlalu panjang, kepanjangan benar. Habis ini tutup, habis sampai zuhur aja 6 rakaat. Sampai akhirat digaduhi dipengaruhinya oleh kesibukan tadi. Lebih kita bercari dengan harta yang haram. Hasil korupsi, hasil jualan kada sah, kada bujur. Kita mungkin menikmati saat kita hidup, tapi kala kita meninggal, sang waris yang menikmati, kita dikubur hanya dapat siksaan. Setiap kali mereka menyuap hasil korupsi kita dapat siksaan di dalam kubur. Setiap kali mereka menikmati korupsi kita mendapat adab di dalam kubur. Mereka yang menikmati, kita yang dapat adab. Hingga ada orang soleh berkata, aku ketika hendak mati berpikir, baik kubariakan duit ini kepada orang soleh, karena dia pasti mendoakan aku di dalam kubur. Karena orang soleh ketika dibari pastinya berpikir, oh ini barian orang, aku harus baik lawan orang nang membari. Adapun kalau aku meninggali waris, dahan waris kada mendoakan aku, ujar Sidin. Kenapa? Mereka dengan mudah bilang, ini hak aku juga, ini hak aku juga. Kada pernah mereka mengingatkan titik paluh abah mama. Kada pernah mengatakan uyuh lapah abah mama bercari duit. Malah ketika dapat waris mereka dengan mudah bilang, ampun unda juga, hak unda juga. Masya Allah. Maka terbukti dasar bujur. Mana mengganang kuitan, bebagi berabut bakalahi iya. Malah bocah ngaran hak unda, ngaran hak unda, hak unda. Si waris itu ngomong hak unda bang. Mana mengganang kuitan dalam kubur, mana mengganang titik palu abah mama dalam kubur. Allah. Hingga ada orang-orang saleh bahari bilang bahwasanya aku tinggalkan warisku waqiah karena dengan sebab idza waqa'atul waqiah Nabi telah bersabda akan tidak pernah disentuh kepakiran selama hidupnya. Macam-macam mereka berpikir. Jadi terlalu berhimatlah sibuk betuyuk bisi duit mati. Hatan betuyuk tadi gindah orang kau menikmati dua. Bah, sudah betuha tuh pernah menghalangi. Gigi tapi ada pulang. Awalnya menikmati duit nang sugih tadi kata kau juga. Apalagi pulang penyakit menyeraput. Nang boleh sebutingnya lagi bayu dingin. Nang lainnya kada ada nang bolehnya lagi apa? Muntal kambing tinggi darah. Kawain nukar kambingnya cuma kau makan lagi. Hendak makan ayam kalau pindah dipatoknya. Pokoknya kata kawal lagi sudah. Nah, hatan hidup jak ada kau menikmati, sedangkan seorang rugi akhirat. Sedangkan kita ujub bejana dihilangkan, kita belum bisa, belum ada waktu untuk melawan aja belum ada. Allahu Akbar, kayak apa supaya hilang ujub ini? Sama jurang kada bisa menyambat huruf-huruf Al-Quran, kayak apa supaya bisa melawan barang dulu. Soal berhasil kada berhasil nomor 1 juta.
Itu nang jadi sabab kenapa jadi kebutuhan tuh sasadangnya aja waktu kita di dunia ini setumat pang dan khusus sagan akhirat diizini Tuhan sagan dunia yang membantu akhirat. Ini tepaling dunia nang nomor 1, akhirat nomor 2. Padahal Allah udah lajari kuncinya, nyawa kurangi kehendak aja seadanya nyawa hidup bahagia aja. Nyawa sebuting aja kurangi aja kehendak nyawa. Kadosa Nabi himat kayu urang. Allah. Bah, rumah mewah itu bid'ah. Jujur kalah. Kada ada zaman Nabi. Artinya bid'ah nang bagus, amun duitnya ada. Duitnya ada aja. Ulama-ulama soleh di zaman bahari unda jasidin jaka kawat tuh kada bekunci lawang unda karena anjing di kampung sidin itu menyerapot zaman bahari itu jadi paksa eba kunci lawang unda jaka nyang sidin kada ada anjing nih bapak juga kunci naik kasih tuh maling kada ada juna dicuntan dipukuli orang iya berpikir maling naik ke rumah situ duitnya ada juna dicuntan. Ada kita nih, wah perlu ini perlu itu, mewah ini mewah itu, uyuh ada ujungnya. Nyesal karena di akhirat pun, menyesal karena di akhirat pun, rugi jaka jar jaka tapi masuk dah dalam kubur jaka. Jaka duitnya semalam dah timbai segan orang soleh, jaka udah timbai segan agama jaka. Bisi HP 250 miliar. Bisi jam sampai berapa ratus juta. Penampilan yang mewah. Ayo aja. Salahlah kada. Cuma kena nyawa menyasal. Menyasal. Jam itu yang penting hidup. Sisanya sumbangakan sagan akhirat. Itu nang untung dunia akhirat. Bisi jam aja 15 buting nang halarang-larang dah jual 14 buting sumbangakan segan agama sisai sebuting dijaga sampai mati. Kenapa jual? Salah lah bisi jam 15 buting namanya waktu kada salah cuma kena nyawa menyasal. Menyasal nyawa kada percaya aja lo muda. Nyasal. Kau aja dibawa buli ke akhirat kenapa kada? Kau aja dijahuluakan ke negeri akhirat kenapa ada? Kau aja ma'arit liur setumat kenapa ada? Kena di akhirat nang ianya hendak agak-agak bokoyo-koyo benyaman-nyaman ya situ di sini di atas langit ada langit hendak bokoyo kesusugihan muha orang Indonesia nang pina koyo pina harat bisi sugi bisi miliar apa datang Raja Salman pajah beretan tahu toh nah nampina koyo-koyo bagak tentang pesugihan harta apa datang singgunyian di atas langit ada langit di atas nang sugih ada lagi mun hendak bagak-agakan kada kawa sungguh luar biasa nikmat Allah kedatangan sang raja tawaduk timbul di dalam hati ayo anak bersombong lagi kursinya aja 17 M kursi kita sebuah rumahnya ada sampai cm orang kursinya aja anak koyo nang bebinian neh no koyo no galang sampai ke sini di bagian ada apa-apanya nampi harat baju nih koyo pina bagak tuh gamis jubah sidin itunya berapa jadi terima kasih sang raja kami jadi tawaduk dengan kedatanganmu nah harat tuh sugi-sugi mobil orang tahan bom mobil seorang kada kena napa-napa melatuk ban gimapa kada kena nangang apa melatuk ban hendak agak dua kadusah buang dah sifat sombong kadusah
Buang aja sombong tuh sudah. Jauh-jauh membuang. Bapak juga agak-agakan. Tuh, ada nang harap lagi nang sugih pada seorang. Pesawat aja 2 buah. Ayo. 2 buah. Wah. Jadi bila mogok kawa bersinggah. Berpindah ke sabala. Oh. Persiapan. Ayo ikan. Kada gagampangan. Kada dapang. Raja nang tulak pesawat sebuah kosong sebuah bisi. Halo kenapa kakak pinggir satu mat kan balik kena Gatot Kaca na molah kayak itu nak pinggir sedikit di atas situ. Ayo anak bagak juga lah nang lain-lain nang bebayar duit sejumpilit anak bagak juga sejumpilit anak berkoyo-koyo dosa gitu. Iya kan? Nah, binian lakian yang minta jual mobil pelarangnya di Banjar sini anak koyo-koyo aduh salah gitu sudah pajah sudah pajah dah pajah karena ini semua maksudnya bukan apa-apa kita memang kada kawa sombong cuma ketika orang kada hebat dari kita seperti ada kesempatan sombong mau rasa paharatnya pang di kampung memang sidin penyugihnya memang sidin banyak duit memang sidin banyak harta bujur pak kalau ada kesempatan sombong nah sekarang ayo nak bersombong nah insyaallah. Nah jadi mudahan kita ini itu pak kemewahan keinginan hendak tarus ini itu pak namolah haur syagalatna amwaluna sibuk kami siang dan malam karena mengurus kebutuhan hidup kami. Jangan dikurangi tak kurang dua. Jadi pak kurang pensiun tuh apa ngomongnya nyaman menawi ini seorang pensiun aja kasamalam. Artinya kasamalam tuh kurangi urusan dunia maksudnya. Tapi Tuhan Maha Kuasa, Maha Bijak, kadang-kadang memberi berkah kepada seseorang di akhir hidup mereka sadar ternyata santai, tapi tetap dalam usaha yang wajar adalah itu yang sangat menikmati kehidupan. Cuma nih kada kau mau undur lagi, penguluai mau undur kada awal lagi, patuh sudah set patuh nang sudah nyaman mau undur tuh padahal mau undur tuh nang nyaman. Bundur nah keinginan diundur jadi pegawai kada tapi nampina cangkal maksudnya kada uyuh banar yang penting asal ada ini kada motor 15 buah ayo pak berapa banyak kak kurangi ya kada harapan kenapa mengurangi itu gengsi dikira orang udah bangkrut kena kada kawa mengurangi itu kada kawa karena sudah tak biasa patuh dah besedan anak bojek dah harapan coba bojek nahap muha pada merangutnya bubuhan nang pina patuh nyaman tulah suruh betosa jadilah jamaah nih mudahan kita kawa ma'arif kahandak kadusah pina diihakan tarus uyuh awak kita maihakan tarus na uyuh kita ini ada gawian khusus nang lahir ke dunia ini kita sagan beribadat dan membagusi ibadat sempurna ibadat beribadat dan bagus beribadat sudah bagus ya dahanu balom lalu behimat kita lahir ke dunia ini sagan nang ini pang ada pun nang sagan nang itu tuh nomor 2 cuma tapaling sudah tapaling nah jadi pengantin nila mudah-mudahan tuntung pandang dapat juriat saleh-salehah nang penting ikam begawi apa adanya bilanya dapat syukur bila kada dapat ya sudah kada apa-apa jangan bakal lahi gara-gara dunia orang bakal lahi itu gara-gara akhirat nang laki sembahyang nang bini kada jadi jeneng laki yang jangan kayak ikam kada sembahyang kan ikam disiksa Allah Ta'ala udah boleh nah
ngomong tuh masalah tuh akhirat, amun kada berduit aja be berani yang genang bini. Kenapa yuk kita nikah tapi berduit? Kada usah dipandir. Urusan dunia tuh kada usah dipandir. Ranai-ranai aja, bapak cengangan mandi wajib kayak itu aja. Kada usah bawa pandir urusan dunia nih udah kakak ini pang sudah. Amun urusan akhirat kita bahas, kita pandir. Napa yang ikan kada sembahyang, jaka sembahyang diwajibkan Tuhan. Kayak apa yuk? Aku nina melajari aja giring aku aja bila rokok tidak sujud giring ya aku itu dibahas. Amun sudah waluh kedusah membahas itu bakal lahi gara-gara ning itu ada untungnya nya ketutuhukan bahas dan bakal lahi napa yuk waluh tarus ginam ini kenapa gerang menenggung undak aja lagi. Nah, naik darah. Dan sudah tua begawi seharian. Panas berhujan. Seitu jenah kawan nukarwana sekuri bongolai. Kada betakon nanya jenam bini waluh tia waluh. Itu kada betakon ngarannya. Itu menyinggung. Nah, ya semalaman kada betutoy. Iya hati handak. Tapi kada betutoy ya tersiksa. Ya nama ngocok di jamban ya. Nah, urusan dunia bandir yang ada kaduit ada napa gerang lunak nukar jilbab kawalah kawai sudah yang ada kaduit kededa sudah kadusaki jakapian berduit ini anu kawalun nukar jilbab tegores hati laki kalimat jakapian berduit kawalun nukar jilbab tegores hati laki sayang pasti anak membari lawan kehendak bini duit dada limpak hati laki ada gampangan limpak maka nang bini ini juga bore kadusa banyak yang duitnya sedikit kita kawan nukar ini itu nukar ini kadusa di pender itu baik bejapayan pengantennya kada ada guna juga pandir nang itu bepandir nang itu kada mau bangun nyampun ikam baik sudah jape buat nambah ya Allah kadusa nang dibahas nih nang kada baguna juga ad-dunya danenya wa ahluha tumburun wa akhiruha hancurun. Nah, dunia ini kada ada nilainya, kada ada sedikit kada ada nilainya. Nang kada bernilai ini mulai kita bakal lahir lah. Kada nang gagah di tengah lapang nang itu mulai kita bakal lahir. Dunia itu lebih hina dari gagah. Kada. Nah jadi tinggal kenapa jadi kita wajib berusaha disuruh kenapa wajib kita menerima karena takdir kada berubah usaha tetap tapi mau kada mau kalau sudah garisannya ya diterima kayak apa cara menerima satu yakin kebaikan dua kalau kada yakin sangka baik mau tuh menerima. Jadi kawa tuh menerima bisa yakin tuh tinggi mana sudah makomnya menurang tuh dapat bala lah yakin di dalam bala tuh kebaikan gonol mana hati orang tuh ini kadusah yakin husnuzon mau tuh menerima mungkin bala nih tadi melajari unda bahwa usaha ikhtiar kadang beri bakas mungkin bala ini madahakan lawan unda bahwa cukup aja nang ada sudah apa juga ditatambahi mungkin bala ini maampuni dosa-dosa unda nah dengan mengira-ngira itu lalu mau menerima Tuhan baiknya pian lon ulun mau menerima nang barian Tuhan ini nah amunnya kada menerima nah itu penyakit di dalam hati kada menerima kada hakon tuh bang menyakiti kada bala tuh kada nang menyakiti kada hakonnya tuh nang menyakiti
Kada hakun, kada terima. Lu nggak hendak ngini Tuhan, lu hendak ngitu, ngini aja Tuhan namanya kada. Kayaknya tapi pintar juga orang itu. Han kayak itu tuh kasarnya tuh muhwal Allah Subhanahu wa taala. Jaka diterima. Tuhan Maha Tahu Maha Bijak. Nah, jadi itu mudah-mudahan kita terbiasa agar supaya kita sebarataan menyukuri apa yang ada dan tetap berusaha berikhtiar. Cuma yakin usaha ikhtiar kada memberi bakas. Jadi jangan diumpatakan. Maka apabila terjadi dasar fadlun minallah, dasar anugerah dari Allah. Apabila kada terjadi, maka pandanglah kebaikan yang ada di dalam bala dan musibah itu. Insya Allah, karena kita bahas lagi tentang taat dan maksiat. Semua memang takdir dan garisan Tuhan, tapi syariat menuntut taat itu harus kita pandang kebaikan Allah. Adapun jikalau tegawi maksiat, jangan kita beralasan ini takdir Tuhan, jangan. Tapi harus ini salahku, ini sinhaja aku. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah bihamdihi. Ya Allah, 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 ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma أوصل وأهدي وتقبل ثواب ما عملنا من أنوار الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا يا الله إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم، وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أن جعل أمرهم بأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم لمجعل بدءا لهم من النار، فكاكا لهم من النار، والشراء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، برحمتك عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم، ارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل اسم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعبد الله من رضا الدنيا.